Nuj Sua, ua cas koj yuav nyob tau ib tug neeg zoo nkaus li tsis paub nyuaj siab li na? Koj tsis paub hais tias hnub no wb twb nrhiav kev ib hnub tsis tau kev mus tsev li no los? Ua li cas koj yuav nyob tau zoo nkaus li tsis paub nyuaj siab li os? Me ntxuav, koj los tsis txhob txhawj txhawj thiab nawb. Tag kis yog hais tias pom kev no ces kuv mam li nrhiav kom tau txoj hau kev wb rov qab mus tsev os. Tseem muaj kuv nyob ntawm no, koj tsis txhob txhawj txhawj na me ntxuav. Koj yuav kom kuv tsis txhob txhawj tau li cas no? Ib hnub no twb tsis tau noj dab tsi li ne. Tag kis los xyov tes puas yuav muaj dab tsi noj thiab os. Yog zoo li no xwb ces wb ces kawg yoo tshaib tuag li os. Me ntxuav, twb yog hnub no es wb pheej nrhiav kev mus tsev nkaus xwb, tsis nco qab txog hais tias yuav nrhiav dab tsi noj li lawm. Es tos nco xwb twb tsaus ntuj lawm, thiaj li nrhiav tsis tau dab tsi los rau wb noj xwb os. Tag kis yog hais tias pom kev lawm no ces kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj dab tsi los rau wb noj. Koj los txhob poob siab thiab, yeej yuav tsum muaj dab tsi rau wb noj xwb los mas. Ua li ntawd los mas, tag kis wb mam mus nrhiav seb puas muaj dab tsi noj. Hmo no wb ob leeg xwb, koj tsis yeem ua phem rau kuv nawb. Yog koj tseem ua li cas rau kuv thiab, wb mus txog tom tsev kuv yuav qhia rau kuv txiv kom lawv muab koj tua kiag pov tseg os. Me ntxuav, cas koj yuav xav phem tag npaum ko rau kuv na? Kuv yeej tsis lam yog ib tug niag neeg phem tag npaum li qhov koj xav ko. Kuv tsis paub paub xyov koj yog neeg phem los yog neeg zoo, tab sis yog hais tias koj tseem muab kuv tso pov tseg thiab ua phem rau kuv ces mus txog tom tsev kuv yeej yuav qhia rau kuv txiv kom lawv muab koj rau txim xwb. Me ntxuav, yog li cas los koj pheej xav hais tias tsam kuv yog ib tug neeg phem xwb no ces, cia kuv hais dab tsi rau koj mloog yom? Koj tsis txhob hais ub hais no ntau ntau, kuv laj laj mloog li, kuv mus pw lawm. Koj los kav tsij mus pw thiab, twb lig lig lawm na. Tub Keeb, wb poob zoo li no lawm koj puas ntshai thiab os? Paj Yeeb, yog hais tias poob zoo es zoo li no xwb mas kuv xav kom poob zoo tas li xwb tiag. Ab Tub Keeb, ua cas koj pheej yuav hais lus dag ntsuav li ko na? Koj tsis paub hais tias kuv twb nyuaj siab thiab kuv twb ntshai tag npaum no no los? Paj Yeeb, yog hais tias wb nrhiav tsis tau kev mus tsev li lawm, es koj puas kam nrog kuv wb ob leeg nyob tom hav zoov no mus tag ib sim na? Tub Keeb, cas koj pheej hais dab tsi li ko na? Hais tsis tau hos. Wb yeej yuav nrhiav kom tau txoj hauv kev mus tsev xwb os. Paj Yeeb, kuv lam dag koj xwb os. Es koj puas kam kuv nug koj dab tsi na? Koj yuav nug dab tsi no? Nug tau kawg mas, tsis ua cas li os. Paj Yeeb, nyob hauv koj lub siab, koj puas tau muaj tus neeg koj nyiam thiab puas tau muaj tus neeg koj hlub na Paj Yeeb? Hais txog ntawm kuv los? Kuv muaj lawm mas. Es koj ne, koj puas tau muaj? Paj Yeeb, hais txog ntawm kuv ces yeej muaj lawm thiab los mas. Yeej muaj tus neeg uas kuv nyiam nyiam thiab kuv xav hlub nws kawg lawm, tab sis mas ntshe nws yuav tsis muaj hnub paub li hos, rau qhov hais tias nws los nws twb muaj lwm tus lawm thiab. Ces ntshe xyov tes tiam no nws thiab kuv wb txoj hmoo puas yuav tau los nyob ua ke li os. Tub Keeb, yog hais tias koj muaj lub siab dawb siab zoo, lub nws tiag ces muaj ib hnub twg lub ntuj yeej yuav muab nws los rau koj xwb os. Kuv thov txhawb siab rau koj kom muaj ib hnub twg koj tau raws li koj lub siab xav os. Li ntawd los mas Paj Yeeb, kav tsij pw os. Kuv es sab sab li lawm thiab, ntshe kuv yuav pw lawm thiab os. Li ntawd mas Tub Keeb, lig lig lawm, yog koj sab sab ces kav tsij pw mas. Ho kuv ces kuv nyuaj siab pw tsis tsaug zog li os. Me tub, me tub Nuj Sua, me tub Nuj Sua, me tub Nuj Sua, me tub, me tub, me tub Nuj Sua, me tub Nuj Sua, me tub Nuj Sua. Koj yog leej twg, ua li cas koj ho los hu kuv li ko? Me tub, kuv yog koj niam nawb. Kuv los no yog kuv los hais qhia rau koj hais tias tag kis sawv ntxov koj yawg yuav los coj koj nrog koj yawg mus nqa koj yawg lub pov. Thaum ub koj yawg muab khaws tseg cia rau pem lub hau hav dej pem lawm, es qhia rau koj tsis txhob ceeb txhob ntshai koj yawg nawb. Me tub, vim tam sim no muaj tib neeg phem coob coob lawm, yog li ntawd koj yawg thiaj li yuav tau coj koj mus nqa, vim koj tsis muaj txuj tsis muaj ci tiv thaiv koj li, ntshe koj yuav tawm tsam tsis tau cov tib neeg phem no. Yog li ntawd koj yawg thiaj li yuav tau coj koj mus nqa kom tau koj yawg lub pov ntawd los rau koj thiaj li yuav tiv thaiv tau koj tus kheej mog. Es tag kis xwb ces koj yawg yuav los tos koj os, vim tam sim no koj yawg tsis yog tib neeg lawm, nws yuav nqa tsis tau lub pov ntawd los lawm. Koj yawg yuav coj koj mus nqa, koj yog tib neeg, koj thiaj li yuav nqa tau thiab yuav tawm tsam yeej tus tim tswv kav lub pov nyob rau pem hauv dej nawb. Es los qhia koj li no xwb, kaj ntug tag kis koj yeej meem nrog koj yawg mus nqa os, koj thiaj li yuav los pab tau koj txiv neb nawb. Es kuv yog niam kuv mus lawm nawb. Kuv niam, koj cia li nrog kuv rov qab mus, rov qab mus nrog kuv nyob kuv niam. Lub caij lub nyoog dhau zuj zus lawm, kav tsij mus nawb. Kuv tsis yog tib neeg, kuv nrog koj mus tsis tau los me tub. Kuv niam, tsis muaj kuv txiv neb lawm, kuv twb tsis paub nyob kuv niam. Neb rov qab los nrog kuv nyob. Es koj kav tsij rov qab mus, kaj ntug tag kis ces koj kav tsij nrog koj yawg mus. Kav tsij mus me tub, lig lawm, kav tsij mus nawb. Kav tsij mus na has, mus na has. Kav tsij mus me tub, kav tsij mus tam sim no mus. Kuv niam, kuv tsis mus. Yog koj tsis nrog kuv mus ces kuv yeej tsis rov qab mus li os kuv niam. Thov koj nrog kuv rov qab mus. Mus na has. Kuv niam, kuv niam, kuv niam. Ua cas nws no nws tiam sis khiav mus nws ib leeg lawm thiab hos? Ua li cas nws tseem tsis muab kuv tso pov tseg lawm thiab? Yog tias kuv nrhiav tau kev mus tom tsev mas kuv mus qhia kuv txiv kiag, kom kuv txiv muab nws tua pov tseg kiag xwb los mas. Nws neeg no ua cas siab yuav txawj phem ua luaj li, tseem muab kuv tso pov tseg nyob ib leeg thiab. Hwb, Maiv Ntxuav, twb yog tag kis no kuv sawv ntxov mus nrhiav dab tsi los rau wb noj lawm xwb os. Tsis muaj dab tsi li thiab, kuv pom ib tsob niag txiv tsawb es nas twb muab noj tag lawm tshuav ob peb lub xwb. Kuv noj tag ob lub lawm es kuv nqa tau plaub lub no los rau koj. Koj kav tsij noj koj kom tas los mas, kuv yeej tsis xav noj li os. Maiv Ntxuav, kav tsij noj los mas, ua li cas koj yuav chim luaj li na? Maiv Ntxuav, kuv tso ntawm no ib pliag yog koj tshaib plab no ces koj mam li noj koj nawb. Yog vim li cas koj mus qhov twg koj yeej tsis qhia kuv li no? Yog lwm zaus koj tseem rov qab ua li no thiab, kuv yeej tsis zam txim rau koj li os. Tub Keeb, ntawm no es muaj cov ntses coob coob os, lawv mus ntes los ci noj yog? Paj Yeeb, txhob mus ze ntug dej na, tus dej ko tob heev li os. Kav tsij nyob kom deb deb ntug dej os. Tub Keeb, tsis ua cas li os, tseem nyob ze ze ntug ntawm no xwb os. Paj Yeeb, Paj Yeeb, Paj Yeeb, sawv los. Paj Yeeb. Paj Yeeb, Paj Yeeb, koj hnov lawm los? Koj puas ua li cas os? Cas koj yuav ua dab tsi li no na? Koj dhia dej ua dab tsi na? Tub Keeb, kuv tsis yog dhia dej os, twb yog kuv mus txhom ntses na, kuv cia li nplees taw lawm xwb mas. Kuv nplees taw cia li poob hauv lawm xwb os. Tsis ua li cas los mas Paj Yeeb, yog hais tias koj twb hnov los lawm ces tau lawm os. Yog lwm zaus yuav ua dab tsi los xyuam xim me ntsis na. Aw, ua koj tsaug Tub Keeb, yog tsis muaj koj ntshe tsam no ntshe kuv twb zoo li cas los. Tub Keeb, koj yuav mus qhov twg na, tos kuv thiab os. Ab Maiv Ntxuav, ua li cas nag hmo kuv lam npau suav txawv luaj ne? Ntuj, Nuj Suab, tej niag npau suav ko niam muaj laij li os. Maiv Ntxuav, yog hais tias ib pliag yog muaj dab tsi tshwm sim no ces koj tsis txhob ntshai nawb. Ho yog hais tias tsis muaj no los kuj kav liam os. Ntuj, Nuj Suav, ntshe koj tsis tau luag koj thiaj hais li ko xwb os. Kuv nim ntshai dab tsi li os. Maiv Ntxuav, nyob twj ywm os, tsis txhob txav taw nawb. Ab, tsov! Yawg, puas yog koj na? Ua li cas koj yuav txawv luaj li os? Me tub, yog kuv kawg os. Kuv los no ces kuv los tos koj ntag. Mus nrog kuv wb mus nqa lub pov haum nawb me tub. Ub, es Maiv Ntxuav ne ua twg lawm? Ub, Maiv Ntxuav, ua li cas koj tseem ceev tshaj qhov kuv xav tau lawm thiab na? Kav tsij nqis los, ntawm no yog kuv yawg xwb os. Tsis txhob ntshai os, tsis ua cas. Nuj Suav, hauv koj yog tsov xwb na. Hauv koj nim yog koj yawg. Khiav na, tsam tsov caum na, khiav. Maiv Ntxuav, tus hauv no yog kuv yawg los mas, yog tsov los mas. Kuv yawg twb mus ua tsov lawm os, tsis txhob ntshai os, nws yeej tsis ua li cas rau wb li los mas, kav tsij nqis los. Me ntxhais, kav tsij nqis los, kuv yeej tsis ua cas rau neb li los mas. Ua li ntawd mas yawg, poob siab loj dhau lawm, nyob saum no ib pliag, siab kaj zog rau kuv mam li nqis los. Ab, ob tug me nyuam no mus rau qhov twg lawm? Ua cas yuav tsheej hnub tsheej hmo no yuav tsis pom los tsev li? yog mus ua dab tsi lawm ne? Xyov li lauj, cov me nyuam no mus qhov twg los ua cas yuav tsis qhia yus tus laus no li lauj? Yog tias yuav mus nrhiav lawm qhov twg thiab lauj? Ua nyab, me ntxhais dab tuaj los? Aw, txiv ntxawm tuaj. Neb tuaj no muaj dab tsi os? Os txiv ntxawm, twb yog es peb nrhiav Maiv Ntxuam thiab Paj Yeeb nkawd tau ib hnub ib hmos no lawm, tab sis yeej nrhiav tsis pom nkawd li. Es muaj neeg pom hais tias hnub ntawd nkawd tuaj rau nram teb no lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj nrhiav nram no seb puas pom xwb os. Es nej twb nyob nram teb no ne, nej ho puas pom nkawd tuaj txog nram teb no thiab os txiv ntxawm? Ob, me nyab lauj, kuv nyob nram teb nram no los ob hnub tag los ntawd kuv ho mus hauj lwm lawm thiab, ces tseg ob niag hluas nyob zov tsiaj xwb, kuv yeej tsis paub li thiab nawb hais tias xyov me ntxhais nkawd tuaj los tsis tuaj ntawm teb no. Tab sis tau ob hnub los no, kuv ob tug me tub los yeej tsis pom li lawm thiab. Es xyov tes yog lawv mus rau qhov twg lawm los, los yog los pem nej lawm, ces kuv yeej tsis paub li. Twb tos tau ob hnub no los yeej tsis pom los tsev li thiab. Ob, xyov tes yog ua li cas li lawm lauj. Me nyab, yog neb hais tias ob tug me ntxhais ko los tsis pom lawm thiab no ces neb mus lawm pem zos, neb mus hais me tub qhua nruas tso, kom me tub qhua nruas coj ob peb tug neeg tuaj thiab, es peb cov txiv neej mam li mus nrhiav raws txoj kev no thiab ho mus nrhiav teb chaws ua si ib ncig ntawm tej no seb ho puas pom cov me nyuam no ho mus nyob rau qhov twg lawm. Ua li ntawd mas txiv ntxawm, yog li ntawd ces wb rov qab mus tsev lawm os. Ob, cov me nyuam no yog ua li cas li lawm lauj? Txiv ntxawm, kuv yog me tub Nuj Sua niam, kuv los qhia rau koj hais tias hais txog ntawm me tub Nuj Sua thiab me tub Keeb nrog rau tswv zos ob tug ntxhais uas leej tseem nyob rau puag tim ib lub hav zoov deb kawg nkaus li na. Lawv tseem muaj txoj sia nyob, tab sis kaj ntug tag kis me tub Nuj Sua yawg yuav los coj me tub Nuj Sua mus nqa me tub Nuj Sua yawg lub pov haum nyob puag pem hauv hav. Yog li ntawd, me tub Nuj Sua thiab me tub Keeb nrog rau tswv zos ob tug ntxhais los yuav tsis tau los tsev sai. Es koj mus qhia rau tswv zos paub hais tias nkawd tseem muaj txoj sia nyob no na. Txiv ntxawm, ces kuv los ntsib koj li no xwb es kuv rov qab los. Ntu 10 tsuas los kawg li no lawm xwb. Ntu 11 yuav tawm li ntawm peb hnub mus rau plaub hnub ntxiv tom ntej no. Thaum kawg no, thov ua nej tsaug ntau ntau thiab thov kom nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.